Bagusiba minto bwakire buya ndonsi ase moberete eng'ana nere yabeire bono mambia okogosa okonene etimu yaito no erari ase ground ekona kobeka amo obotuki erinde eri later on batoretere tomanye ng'a ninki kiabete. Bono mambia chinsemo echi chia Kisii South sub-county edivision ya Suneka elocation ya Bomorenda esub-location ya Nyangoge ekenyoro gia Nkura 3 ang'ene nyagitari ekorokwa ng'a Mabo ime ya Bonchari ekisangere giakoreka giokogosa yaani timanyeti omogusii ng'aki ka togocha gokwanerana ekiagera omanyete monto takorware achi gokora egento kenga buna eke. Koreng'ana na eripoti egoteba ng'a abana abanyaroka babere oyomo akorokwana oyonde Stacy emiaka 4 na emiaka 5 gaki omonguru emiaka 4 na emiaka 5 4 and 5 years nigo banyorekana bakwete ime ya amatoke yaani emebere yabo yatoka kere amatoke ime. Eripoti ya polisi egoteba ng'a gekageire igo batibongetwe bagasariwa bagatibongwa bagaitwa bagatigwa abwo. Hai! Bagatibongwa bagaitwa bakarutwa abwo bagatibongwa bagaitwa bakaruta abwo. Omotibongi na omosacha yaani ebatibongetwe eripoti ya polisi egoteba ng'a ebatibongetwe bakaegwa eriogo bakamanya goitwa yaani ebatibongetwe bakaong'oteriwa esumo bakamanya goitwa yaani gaki bono omogiki oyo yaani bono gaki omwana bwa emiaka 4 na emiaka 5 4 years 5 years omosacha bori obwate akiri ogotibonga kwabong'oteria esumo gwaita. Echuba ya eriogo ria Diazon iga egotebekana ng'a yatoka ang'e ase emebere eywo naende nigo ekageire buna nigo bachiete bakaba abducted yaani ng'a bachiete bagataboriwa korwa ase egete na omonto otamanyekaneti akabakorera egekora ekio. Abanyaroko abo babere iga egotebekana ng'a nigo banchete gochiesa amo ande onsi ase bare okobanyora bagotiena amo. Bono egotebekana ng'a rituko eri iga ria egekora eki giakorekanete I think gose nigoro igo basirete chinsa chia mogoroba bagacha gotoka botuko ang'e chinsa 4 chia botuko
emebere yabo ere inse abasikari korwa egetuo gia Suneka baikire ororo rero mo DCC korwa Kisii South Madam Grace Ouma baikire ororo omo OCS ne timu yaye babugwirie emebere eyio bayeirire enyagitari bari mochari KTRH aiga Kisii abagusii togokwana ekegusii kigaki kiabere gusii gaki kibono nkimogotoera ibuga bono kibono mogotosokeria kibono mogoturuseri chianga iga yani gesobono yani mogoturusi chianga bona amang'ana aya nkoenda are chitibi bono yani bono mogotoa ibu yani bono nkibonkie kire kini kiboniki kibono mogotosokeria abagusii tobwate erieta rinene abaene baito banyuomere chinse chia isiko momanye gotochabuere erieta moritirinke moribeke amatobe ime morikonye bono gaki omwana bwa emiaka 4 omwana bwa emiaka 5 atamanya gosaba deni ya muntu bono abana b'abanyaruka gaki bataramanya kurwanirira omusacha ebimwana ebi emiaka 5 ene bitaramanya rende kogenda kurwanira boyfriend tutebe ng'a rende love affairs yabete bagaitwa bataramanya konyumaru totebe rende ne baba arenge bagaitwa bataramanya rende kominyoka chisaiga totebe ng'a bachiete mwabande bagaitwa bataramanya kokora biasara totebe ng'a ne deni yabaitete kaki nkieke bono mogokora iga gaki abagusi eke nkiboneke kibono nkiboneke bono what is this ikibono inki nonye mwabwate tobona abaibori nonye mwabwate tobona ng'ina gaki shwari emiaka 5 gaki oite naende tari ogoita gwoka otibonge miaka 5 kaibono kegwetera 5 years miaka 5 noene gechare kengete 5 years yani gaki bono yani yani mwaretire obonyinyieri obubi mwaretire obonyinyieri obubi mwaretire obosoku obubi aya ng'ainia ai abagusi ng'ainia gaki onye kobwate disagreement no muiburi nga abana unafanyia nini ekiagera gaki bono ntotebe ng'a abana aba gaki ne deni y'omonto babwate that could be a parental disagreement eita abaibori bomwana oyo babana aba bachiete bagadisagree n'omonto but bono why do you involve abana in such affairs egesaku egesinini bono mwaitire abanyagitari mwaitire chigavana mwaitire chigwomen rep mwaitire yani bono yani kisa chinda amagoro akombora ngotenenera kisa chinda amagoro akombora ngotenenera but anyway ogo togosaba abasikari mokore uchunguzi eno ya kutosha ntotagete komanya omonto okorete egento eke tomorore tuna maiso iga toisanike yani mokore uchunguzi mumubwate muturangeri togende iga tomorore ng'a nero oyo yanga kiabegete esati ya buru igo tu yani tumorigereri iga toisanike ng'ombe ogo naye okay sawa ivo tu yani tutosheke tu kora uchunguzi mumubwate gose mubabwate ekera mwababwatire yani tubarigereri twekieni giokaika toisanike togende katurare iyo tu. God bless you. Tiga tusabere gesaku yetu kyo mugusi obosaria kakibwa buchire nyasaye oyo.